tinapay kagkape, DJ Yummy, ka-DJ nga maanyag, kasubong sa inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes, kada Webes ang gabi, alas 7, tugtog alas 9, live sa Kasap Facebook page, Kagere.1. Pa, dali na, istoryahan ka. Horacio Empelata, agod amigan, batok sa COVID-19 virus. Unang lubon kami naglubon na amay, nagabalap kami sa inyo sa aming kinahanglanan, na magpangayo sa imong pag-amli batok sa COVID-19 virus, na nagtublag sa pangabuhi, kang nagtalapagani sa kamatayon. Ginapangabay ka naman karon, natulungan mo kami si may gugmaon, kapaagi sa inyo nagapang-ayo nga kamo, tabuga ang kahadlok sa balatian kag kamatayon. Ibalik ang amon paglaom, kapag-asko ka ang amon pagtuo. Nagapangamuyo kami, natutiyan mo ang mga tao, nga ginatukinan sa pagpangita sa mga bulong, sa sining nga balatian, kag sa pagtapna sang iya sining paglapta. Ginapasalamatan ka namon sa mga nahimo nga bakuna, nga natigayon paagi sa imo nagagiya nga mga kamot. Bendisyon niya nga amon pagpaninguha, nga gamiton ining mga bakuna sa matap na ang pandemya sa amon pungsod. Nagapangamuyo kami para sa amon mga health workers, agud ila maatipan ang mga masakiton, sing may ikasangkol kag kahanuklog. Hatagi sila sing maayo nga una-una kag lawas, kabakod sa ilaging sumpaan, pang-amli batok sa balatian. Nagapangamuyo kami para sa mga nagamasakit, kabay nga mabalik sila sa ila maayo nga lawas, amligiyad tong mga nagatatap sa ila, hatagi sing kapahawayan nga dayon, yadtong nagkanamatay. Hatagi kami sing grasya sa sining maiwat nga panahon, sa paghikot para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa yadtong mga ginakulang. Kabay nga ang amon kabalaka kag kahanuklog sa isa kag isa, magapapag-on sa amon sa sining nga krisis, kag magatuytoy sa amon sa pagliso kag sa pagpakasantos. Ang oras 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:05 sa gabi. Bust it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip, 'cause we was arguing. Ever since we stopped touching, we're not in touch. I know money can't buy your love. I guess I didn't try hard enough. But we could work this like a 9 to 5. Hello? Gintra yung pala ko nara naman. Kalawya man sa kapel ko. Hello mga langga, mga kalagad, pasensya. Pasensya. Kay power interrupt. Ay, power interruption mga langga, mga kalagad at suway no, nadula kita sa kanginan, kag subong man sa kalalawran. Sa kanginan kay dutaan kalalawran, no? Pero sa gihapon sa nambal namon sa managligad pa, no, nga hindi namon kamo kaya bayan. Sa magkanano man din sa kalibutan. Padayon kami yung mag-alagad sa inyo. Mga pinalagad namon nga mga kaalagad. Basta Kadar FM, inaiya. Anyway, kamusta na? Nakapanyapon ng iba? Ng iba wala paghihapon. Iba nagulat pa sang ilos. Mga langga,
Wala gulag din pag may time. Basi wala luto ang piyak blay. So, may namanan ka bla. Pero for sure, no? May luto iya si nanay. Si nanay, kag si tatay. Si nanay, kag si tatay. Si lola, si lolo. Nagaluto, ginayan. Hindi pwede nga wala na luto. Yan, bla. Yes, oo naman. Ganun sa mga nagkakaon dira. Keep up the good work. Keep up the good work. Enjoy lang ka mo sa pagkaon mga langgana mo. Enjoy your meals. Something nagapamati ka mo sa amon nga programa. Sa atin nga programa nga, istoryahan ta. Kaya ito nga dire-diretso na kita, wala kita sang tiyempo. Diretso na kita sa istorya, Pamakot of the Night. Yes, Ano gani? Tayo sorry Pamakot of the Night. Ikaw kaalagad. San o ikaw ulihi nga nagtangis o kung nag-araragay imong luha. Kagngaman. Ay, grabe. Pinakaulihi. Pinakauli nga pagtangis, no? Ay. Pag-agay sa imong nga pag-araragay sa imong luha. Araragay, ganyan sang Kag luha. unsa man, no? Nga man. Unsa man Game nagkaragi na. ang luha mo Dasig doy na man. ta, dali. Sigon ta ni. So, pwede ka mo makasabot sang aton nga istorya Pamakot of the Night. Pinaagi sa pag-comment sang inyong mga answers sa ating comment section. Kag subong mine. Pagpalabot sang inyong mga sabat sa aton nga hotline number nga 0907-621-6650. Okay, naanapo ko sa to. Diretso. Para makaumpisa na ta dayon, no? Oo. Parapod, no? 2 minutes lang ni. Ano gusto ko, paano pag 2 minutes? magsabat sila? Oo. Ano? Anong tawag sa ni, anong makakuha nila pag sila nagsabat? Of course, makahatag ka mo sa inyong isa ka lucky number para sa mga comment or ma-text sa aton sa hotline number. 2 ka lucky numbers para sa mga magtawag subong nga gabi. Wow. Pwede naman ka panawag, no? Open na nga aton nga hotline number para sa Yes. inyong pagpanawag. Kay ina nga mga lucky numbers ninyo, pwede naton no ma-spin karon kag kung Wow. matuunan ka mo, magadaog ka mo sa sekreto nga papremyo. Ay, nagka-line ng mga papremyo mga Yes, sir. Kinanglan niya. Gusto rin naman nga mag-enjoy ka mo, no? Bisan wala na kami ni kwarta, sige lang. Ngutang kami para sa inyo. Ngutang kami para sa inyo. Mamatyaga na mo, ginikanan kami mo. Joke. Pero ano man, no? Happy man kita kayo kung kaisa may mga sponsors. Oo. Kasi iban man yung gusto magpadala, beke naman. Oo, nalipat ako magpasalamat sa Oo. Facebook. Pero ano na to na lang, ipalabot na to na pagpasalamat. Yes, Thank you so much kay Sir Gilsed Barcena sa Yes. nagdulong gidya. Oo. Personal nga nagdulong. Personal nga gindulong. Ano gichay mo sa... Hindi, personal nga gindulong. Personal gidulong ni Sir Jilson Barcenas, ang iya siri nga pamahaw, matapos ka nag-celebra sa iya kadlawan. Salamat gid Sir Jilson Barcenas, May no? May paayuda si Sir Jilson diri sa Oo, Kazakhstan. bongga. Hindi lang kita diri ha, Oo, hindi sa lang kami Kada nadua. FM. Kundi nasakop mo gid sir ang Kazakhstan, no? Nay, no. Nakakaon mga 423 kami ta na. Nakakaon sa itong manamit nga Nga, bihon Shanghai. kag Shanghai. Wah ka namit Naginduto of course Tita ni Tita Bibing. Bibing. Hi. Sa maluyag na magbakal, no? Kung gusto matilawan ang amon mga natilawan nga pagkaon ha. Klaro kita. Basi kulay-lay na naman ina ha. Ina mga luto ni Tita Bibing no, Mary Jean Bunda. Pwede ka mo message sa iya para mag-order. Sa Bunda recipe. Wow, recipe. Saya kayo doon, oy. Sa mga gusto nga tawag sini, mag-order sang mga pagkaon o maghanda sa mga okasyon. Nga, kamo lang dani, hindi naman po imbitar na mo. Mag-contact lang kay Tita Bibing. Yung Facebook name is Mary Jean Bunda. Kung ano ninyo gusto nga mga pagkaon, kaya na Tita Bibing lutuin. Of course, no? Kung gusto nyo pagidya sa mga damo, pagkaon, no? Labi ng mga seafood, Yes. hindi na magduwa-duwa, no? Pakitaayo lang si Chef Joel sa Yes, Facebook, no? oo. Or ang Reese's. Reese's Restaurant. Pakitayo sa Facebook kay Banamit niya pagkaon, no? Chef, nakikinig. Oo. Naidlaw man tayo sa mga luto Kung ni gusto Chef. nyo naman sa mga kape, OG Kape, no? Oo. Dala man lang sa Bilbao Street, no? Natungana siya mga langga sa Magallanes Street kag Legazpi Street.
Pagkatayo lang si Sir RJ Borja Borja. kung gusto nyo man mag-order. Oo, pwede man sila ka-deliver. Like, minimum of 5 cups ang kape. Oo, Pwede bisan i-deliver. na yara pa ka muna sa Tigbawan, Iloilo, deliver na ni Sir RJ Borja. Ay, sa OG. Everybody Happy! happy. Home of Capi's Native Coffee. Oy, Coffee, Dominic, nagatunog ang ano. Wait man siya. Ina naka-headset ka to, pero Gatunog siya. dako pa sa Montijo. Tipa! Oo, sige. Go pa. Sige, may gabi sa kay Jmar Banyawan Ayosa. Hi, good evening sa inyo nga duwa. Good evening man sa imo nga isa, Jmar. Kamusta ikaw? Kamusta siya? Ay! Sana all may siya. Ay, Diyos ko. Sana all happy. Dapat happy lang, no? And of course, may gabi man. Guys, kay Ma'am Jopas Manzanares Okendo, good evening mga Lodi, guwapo Mike, guwapo real. Mike, ano na? Energetic naman ang Thursday ta sine, kompletos, Ricardos naman, yes. Kuha man kapoy ko, halong kita tanan God bless. Thank you so much. Thank you so much, ma'am. At sa kuhain mo kakapoy. Oo, thank you Kami so na much. sandig lang para makuha ang kapoy. Budlay dyan nga pulang kuhaan niya, no? Kinang na may posture Diba? ko Ang mga gyapon. wala kang formalan ni DJ, dali lang makita, Masandig lang. Makapuyon ka, masandig lang kami dito. Ay, thank you so much, Permi. Madama sa atin nagahambal nga, nagapaano sila, nagakadulang ilang akapoy. Pag nagalantaw sila, ako nagapamati sa atong programa. Thank you so much. Patawa ba sang witch nyo? Kapalain mo Thank you, pati. Gid, sa atin yung mga lang. Salamat, Ma'am Jopas. Kaghalong ikaw na always, no? See you soon, tanan ng mga kaalagad, no? Aton ng mga loyal kaalagad. Yes. Oo. See you soon, gid yan. Oo. Gusto ko gani magkaano na Ina lang kung saan, kaya wala pa kita kabalo. Gani No? May man. pandemya pa. Ang iba na pa sa abroad. Wala to naton, danoy mapuli sila. So, mga after 10 years pa Kay Ma'am siguro. Let Des na tidikin yan, no? Kay Ma'am Jopas Hi. Manzanares Okendo. Mama Lorna. Ma'am Lorna Francisco Valencia, mayong gabi. Always gid na sila nakatutok. Kay Sir Raymond Alayon. Good evening, DJ Yamin, DJ... Dabag ko si Sir Raymond. Hi, Sir Raymond! Welcome to the Welcome to family. the family. We're glad that you have come to share your life with us. Thank you so much. Thank you so much. Sa kay Maria Rica May Pablo. Good evening, DJ Yummy and DJ Pretty. Pa-shout out po. Shout Shout out. out! Shout out kay Gopa Maria, Rica May, Pablo, ang mga tropa mo, dala na doon sa comment section para masadya na naman kita sa Yes, mga gabi. i-mention na sila walang doubt. Of course, sa mga kalagad natin, paki-like and share na lang sa ating Facebook Live. Subukan sa ating Facebook page. Yes! Oy naman! Go na! Para hype inyo kagabi bago magtulog. Imagine mo kung minami na require niya energy sa atin. Kung Bago magtulog, kapag raragay ang inyong mga laway. yes! Dami kinam talaga. Di ari kami din sa ating programa, Historianta. Hindi ko kaya, girl. Hindi ko makip up ang minag-energy sa mga DJs. As in. No, grabe siya. Kay Nicole Yala, kay Christopher. Grabe. Hindi lang kita magtupong sa ilan, no? Okay na kaming Ikaw number 8 lang kami, kagamin na sige po number 8 kita. Okay, anyway, sa mga kalagad naton, open natin yung hotline number para sa inyong pagpanawag. Sana wala, ikaw DJ Yami, kita wala pa sang may sabat siguro. Sana ang last time nga nag-ano ka, last time nga nagtangis ka. Wala pa liwat kita kapamangkot, di ba? Ay, marto na ka, nagpamangkot na kita. Nagkambalata. Sa mga kalagad naton, pwede na ninyo sa liwat ma-comment ang inyong mga sabat sa aton istorya pamangkot of the night. San-o ang ulihin ninyo nga pagtangis o kung pag-araragay sa inyong luha kag ngaman. I-comment sa ating comment section sa Facebook Live or i-text sa ating hotline number 0907-621-6650. kag ilakip naman ninyo nga mga lucky number no para may chance ka mo nga mag-angkon sang mga papremyo nga ginpreparar sang joke lang. Kaya pwede ka na kalawag, no? Giprepare para sa inyong mga kalagad. Sekreto, hindi naman mong papremyo, no? Ay, hello! Shoutout kay Ma'am Let Desa Tidikinia. Tumayara kita diri sa Loyalty Award kag perfect attendance, no? Yes. Si Ma'am Jopa, si Ma'am Let, si Ma'am Lorna, Nine. Sir Jilsid, Nine, sino pa?
tanan-tanan na nagatutok sa aton, no? Maayong Salamat, gabi. Gid. Alagad Mike and Real, ang ulihing natulo sang luha ko ang time nga nag-undergo sang dialysis akon iloy. Kasakit lang tawon nga kada dialysis ginatusukan sang duha ka dagom. Hasta Ouch. subong kag tani maglawig pa iya kabuhi para magdugay pa siya sa amon loyo. Okay. Oh. Muni ang answer o kung sabat ni Mama Lorna. Syempre, ang lucky number ni Mama Lorna. Always loyal man siya sa number 3. Wow. Sana all loyal. So, mina ang last na Ahoy. magtangis ni Mama Lorna. Oh, we feel you, ma'am, no? Nga kung ang istoryahanan, no? Parte sa aton nga maginikanan. Oo, So, kumain. sa ilang mga ginabansyag, tidaw-kuan ka naman, no? Parte naman sa imong nga lawas daw masakit man. That's why nga, amo na, no? Nagatangis kita, nagararagay man luha ta. Oh, bilang pagpabatsyag, no? Gipabutyag man nato nga pagpalangga sa ilaw. Wow. Thank you so much, Ma'am Lorna. Yes. Oras na alas 8:18. Go na mga langga. Comment na inyong mga sabat kay para damo, no, ang makadaog. May 5 kita ka mga lucky winners for tonight nga magabaton sa mga nagkalain-lain nga papremyo gani hindi yun na pag ano, no, pag ano tawag sina? Hindi nyo pag... sige. Hindi nyo pag anong chance. Anong yan, no? Pag i-miss ang chance. Yay! Englishera ko ginagawa. Basta, don't miss the chance. Para magdaog sa mga gabi. 5 ang aton nga mga lucky winners. Ako mangin lucky winners. Mayang gabi. Gipang mention na ni Rika May. Maambal ni Ma'am Jopas. Good vibes. Of course, Ma'am, good vibes na kita. Ay, grabe ang pa-heart ni Ma'am Letlet. Salamat. Si Manang Lani Cantere Fanugo. Hi, no? Ma'am. Mayong gabi sa imo dira. Andito lang kami. Salamat, Gid. Gipang mention na ni Rika. Si Rika Jane, Daddy Bus Dordas. Rico Twin. Andito ikaw. Check na attendance. Check attendance na. Check na. Sige. Salamat, Gid. Ma'am Jopas, see you soon. Tani, wala na COVID. Hi. Yes, ma'am. No? Mamanamon nga ginahinyo, no? Kag nagatingwa makita, no? Nga matapos na ining aton nga pag-antos tanan-tanan. Okay. Kay Rika Jane, Daddy Bas Dordas, thank you so much. The first time ni Rika naglandaw diri sa aton. May sabat na si Ma'am Letlet. Dama subo man kay Gani ma'am. man Sige, alagad may. Mayong gabi, alagad idol gwapo yummy real kag idol gwapa pretty my. Ang last ko nga pagtangis kag grabe nga pag-agay sang akong luha sang pagkapatay ni tatay. Okay, ang number daw ni Ma'am Letlet is number 19. Amo na sa number. It's always a different, it's a different level of pain pag ang ginaistoryahan na ang imong mga ginikanan. So, bisan na mo pa kasadya in one moment kung parte na sa mga ginikanan mo, iba na daso ng ang ibang sakit, no, pag sa ginikanan naton. Especially kita, no, yung mga young adults nga nakaintindi na naka-experience mas nasaksihan nato ng ang mga sakripisyo kasakit sa atong mga ginikanan. So, that's why sa atong mga kaalagad, love your parents. Tell them every day that you love them because not all the time you will have them. So, make use of every day to tell them that you love them. Thank you so much. Salamat man kay Ma'am Letlet nga gin-share niya, no. Iniya nga istorya sa aton. Keep going, ma'am, no. For sure nga kaupod na sa aton man nga Dios si tatay. Ari lang kami dino nga magaserbi nga pamilya mo man. Hindi ba naman matupungan ang pagpalangga ni tatay? At least, no, ari kami diri para magpalangga man sa imo. Kay ginpalangga mo man kami. Thank you so much, Ma'am Letlet. Kay Jemar Abonyawan Ayosa, mayong gabi sa liwat. Sakay... you're welcome both mga Lodi Guapa, Mike Guapa Real, naman ni Ma'am Jopas. May sabat man si Ronaldin Lara Albay. Good eve DJ Yummy and DJ Pretty. Some say crying is the best way to be to be you. Release the toxics in your body towards
Even crying cannot erase the pain that the person suffered right now, but it can relieve your body. Kagaina. Yes. Ay, kagaina lang. Ay, lawig pa. Oh, Mas malawig pa sini. Ronaldin. Hindi. Sige, ay, Ambal kagaina. Yes, kagina lang ko uli nagtangis. The way my mom asked me that, Nak, okay ka lang? My tears fell down because I know that my mother already feel what I'd feel right now. She already knew everything before I confessed to her that I'm being in a heartbreak relationship. Ay. And just a simple, ano ko na? Sige, When my mom hindi ko hugged makita. me, everything dig out. Ang sakit nga, nabatsyag ko from the day nga nagpag-break kami until today, similar man gyapon. I cannot erase the pain. I cannot forget him. Oo, madaling magpatawad, pero ang hirap kalimutan ng ginawa niya. It stick to me. Still, I just want him to be happy. Bisan, hindi na ako ang reason para maging masadya ka. Thanks for my family that cheering me up. That made my day to be great and to be blessed, and also for God for guiding me to move on to the person who hurt me a lot. Hindi ko na sa pag-mention kay kapamati man sa number 8. Ay, gapamati man siya. Tingala ko man. Tingala ko man nadulay sa natin ka. Sila to gani? Si Ma'am Ronaline. Ronaline. Hi. You know, mahal. actually, karo ko pati taning i-share sa akong time. Pero, Sige na. Go para kay na. Ma'am Alagad na. Ikaw lang. Ronaline, Lagayan ta si Ma'am Ronaline. Sige. para kay Ma'am Ronaline, you know, it's okay to feel the pains right now, especially nga, very recent lang, kung subong pa lang, kasano lang ka mo nag-break, no? Very, pa lang, ang short time pa lang, nga na, tawag sa'yo, nag-break ka mo. It's normal to feel the pain, and, okay nang na-endure lang na to ng pain. It's hard, sa siningang sitwasyon, mabudlay pa na maghambal nga, ma-move on ka na, because dapat you should allow your body nga ma-endure ko ano man ang dapat niya ma-endure. Pero dapat at the back of our mind, panumdumon gid naton permi nga all that we are going through, the hardships that we are going through, naging English na naman ako, amalan ko gid ang mga kabudlay nga na-experiensyahan naton subong are all psychological growth. No, part ang pain sang aton kabuhi nga nagahatag actually sa aton sang kabaylo nga kapag-on. No, it's kapag-on, you know, it's a resilience nga sa ulihe if we look back into this kind of situation or experience sa atong kabuhi, this is actually the time that you're able to realize how to love yourself, how to appreciate your family kay ara sila sa imo during that time, and how to prioritize kung ano ang mga dapat mo i-prioritize. Pain o kunang pagluha is a way para sa aton nga mas makita pagid ang anong malawak. Malapad, no? Ang mas malapad nga aspeto sang aton nga kabuhi, that we are not nga nag-exist na kita hindi lang para sa isa ka tawo, kundi sa madamo nga tawo, kag sa madamo nga rason kag bagay sa aton nga kabuhi. So it's okay to feel the pain. It's okay subong nga magtangis, basta panumdumon mo lang nga you will not stick there forever. Okay? Keep looking for the positive side of life. Kaya mo na, ma'am. Kung nakaya mo ang mga paghangkat sang kabuhi sang una, makayanan mo man na subong. Imagine kung nagatangis ka subong sa sala nga tawo. Imagine mo nga may tawo sa ulihi nga makagaabot sa imo kabuhi. Ang insakto nga tawo nga hindi kagid pagtugtan nga magtangis. Okay? Kaya mo na, ma'am. We will be cheering and praying for you. Keep going, gid ma'am, no? Nagapati kami nga inatanan, no? Ining mga nabatsagan naton, ining mga experience naton, temporaryo lang gid, no? Bisan kakapoy ang kakaisa, di ba? These things are temporary. Gusto mo na ma-burn out ka na, di ba? Burn out ka na. Kay syempre, amo gini ang natura sa aton kabuhi. No maka-experience kita sa mga kalaglagan, sa mga problema, sa mga pagtilaw sa aton kabuhi because ginatakos kita, no? Diri kag ginahibalo, no, sa dingkutob aton nga masarangan kag pinaagi man sa aton nga pagtimakas, malampuwasan naton ngayon. So kay ma'am, don't worry, no? Kung hindi man gid siya ang para sa imo, kinahanglan naton mag-move on bisan maiwat, madugay, kung mabudlay para sa aton.
Pero kung siya man yung gitigana sa imo, no, kag sa uli mag-abot siya liwat, kag kung imo nabatyagan pure gihapon para sa iya, kag iya nabatyagan sa imo pure man, amo na siya, no, amo na gitigana gid para sa imo. Pero for now, it's okay na to be okay. Kinahanglan mo na ipagwa ang imong mga nabatsyag, no, kag salamat man kay ara ang family ni Ma'am Ronaldine nga nagabulig sa iya para malampuwasan ini no nga ining na-experiencehan niya subong sa ngalan sang pagigugma. Makaano gid kita, makaraos gid kita. Oh. Okay. Hindi ka nag-iisa, Ma'am. Oh, di ka nag-iisa. Kagaina, no? Sige, kagaina man ni kay Ma'am Ronaldine. Kay Ma'am Angie Javier, mayong gabi. Good evening, Kader FM. Wala boses sa radyo. Kagaina ni Kiss. Sige. Salamat gid, Ma'am, no? Kay Sir Leandro Had. Good evening, DJ Yami and DJ Pretty. Akon uling pagtangis nag-araragay ang akon haluwa sang damlag lang ang nagtaliwa ng akon pinalangga nga iloy kag asa subong ko kaisa gaararagay ang akon mga luha kung madumduman ko ang pagatipan ko sa akon iloy nga kung magpuri ka sa balay wala na sang iloy nga imo atipan non kag palanggaon. Masubok gid. Salamat Sir Leandro. Wala ka laki number sir, no? Liog lang comment. Ay. Mahina daw ang audio naton. Sa radyo Hindi, siguro. kagaina to. Kagaina? Good evening, Yami. Good evening, Yami. Ang pwede na. Number 9, ginabaliwala ang akong mensahe sang nagliligad nga idadlaw. Sakit sang nabatsagan is the best way from the heart goes out from the eyes. Ang iyang mga mensahe ko na sang ligad nga adlaw sa mo to nagtangis siya. Number 9 kay Ma'am Angie. The pain of the heart comes out sa aton nga mata. Sige, number 9 si Ma'am Angie. Dala sa text Okay. messages alagad may liog be. Okay, kay Sir Dan Aguirre, mayong gabi. Good evening mga kaalaga. Good evening, sir. Wala. Christian Ruga, mayong gabi mga idol. Ang uli ko nga tangis na patay akong lolo nga palangga ko gid. Number 9 si Christian. Ay! Number 9 pa si ni Ma'am Angie, no? Liog lang change Christian. Hi Van, here is the live. Enjoy watching. Ay, di ko no. Si Jovan Ivan Despi. Oh, hi. Salamat. Welcome to the family. We're glad that you have come to share a lot with us only here on 88.1 Kader FM. Ikaw na. Nagbuang ka na ganyan pala. Oy, si Manang. Sige, ikaw basa Okay. agad. Makita mo. Share ko. Inangari ka na di pala. Ama. Share. Sige. Okay, sige. Share ko lang, sir. Last nga nagtulo luha ko sang April 29, 2021. 7th birthday kabata ko. 2 years nga plan nga mapuli gid ako sa birthday niya. Kaso ginbalabagan ni COVID. So sad kay wala ako kapuli, but at the same time happy man gyapon kay bisan wala ako kapuli, dayon gihapon ang birthday. Ako pag ina isa sa mga masakit-sakit, no? Pag inikanan ka, kagayo ka sa imo nga mga kabataan. Nang gusto mo na gid yung makita yung mga bata, gusto mo mahakos, mahalukan, galing bangod sa mga circumstansya kasubong sining COVID-19 pandemic, no? Nabalabagan. Pero at least, no, nagapangita man ang nagahatag sang pamaagi ang aton mahal nga Dios, no, para mahiwat gid, no, mapatigayon kag salamat sa tanan mga nagbulig, no, bisan wala man ako ka-attend. Wala ka magaling nag-attend. Nag-araragay man luwa. Wala ko ka wala ko kapamutos. Motoya. Pero salamat gid na sa pag-share. Wala ka number nang. Ano na si Ma'am Jopas sa may alagid siya. Diba? Ay, bawa rin na naman. puro tayo pagkamatay. Pero ito sige, ang dabi ang first, ginero, mapanumdom mo. Siguro ako naman, pagkapatay sang ako nag-iisahanon nga utod nga lalaki, dawgin, takluban ako sang bilog nga kalibutan, kay malayo ako sa pamilya, perme, heist. Ara ako sadto sa Singapore. Grabe as sa subong gahibi ako pag mahidlaw ako sa iya.
pero may ko ginahambal nga kuya, pakita ka sa akon istorya ta, hidlaw na gid ako sa imo. Wala naman ako may Nanay. since when I 11 was years 11 years old. Oy. Grabe man ni kay Ma'am Jopas. Pero salamat kid Ma'am no sa kay gin-share mo ni ang imong istorya sa amon. Kag ang mana no nagapalabot man kita sang simpatiya sa imo no. Kag itugyan naton pinagi sa aton pagpangamuyo no sa aton nga ano gani nga summer catechesis diri nga tudlo sa aton no itugyan naton sila sa aton mahal nga Dios kag pangamuyuan naton adlaw-adlaw no. Kag sige lang mama, keep going man sa gihapon no. Padayon kita gihapon kay nagapati kita no. May mga tao pa kita nga sarang mabuligan no. May mga tao kita nga nangin inspirasyon makita para magpadayon man. Sige, thank you DJ Pretty and DJ Yummy for being there for everyone. Oy. Padayon lang Ma'am Ronaldine ano. Ari lang kabidi kung gusto mo sang kape kay Sir RJ na yeah. Pero kung ligay lang, kami bahala sa imo. Kay Dags De Vera, mayong gabi. Hi! Kay Ma'am Lorna, patamyaw man sa mga taga-talon. Sitio Palina, kay Papa Bruce, Bengkay, Noy Noy, Baby Princess, kag pa-play man sang song nga Bakit Ba Ikaw? Ay, bakit ba ikaw? ikaw naiisip ko at di na mawala pa. Okay na ma'am? Ang puso may mahal na nga. Ay, daw kalain man ina, ma'am. Ganun man, anyway. Isli lang, ma'am. Number 15 lang kono kay sino kay Christian. Kay Noy Noy. Si Noy Noy, di ba? Number 15. Okay, kamsamida kay Ma'am Jopas. Ano to yung number ni ma'am? 4. Number? 4. Number ano? 4. Ang? Number 4, si Ma'am Jopas, tama. Number 4. Bali Jmar, mayong gabi mga idol, ang uli ko nga tangis na patay akong lola nga palangga ko gid. I love you lola, number 13. Oh. Ay, man puro gid siya. Puro siya napatay, no? Pero at least, no? Diba? Tawag sini. Maliban lang kay Ma'am Ronaldine. Ikaw ya, ano sa noyli mo nga tangis? Ako? Oo. Daw wala mo. Nagay-dugay na bata pa ko. Grabe siya. Strong na. Grabe ka gid ya. Alam mo, patangis mo ako. Hindi ko na matandaan pa. Ay,tud ka? Oo. Ako, nagligad lang. Kasi super tangis Okay, gid sa siya. mga sakit. Hindi. Kaya naglantaw ako sa latest na kanta sa isa ko idol. Tapos it's all about, parents, parte sa girikanan. And then, nabugtaw ako like mga 4:30. Actually, do pares man sa inasabat Nanggulpi ko, hindi, sa damgo ko dabi, never ko nagdamgo nga, nakita ko clearly ang itsura ni Papa. During that time, sa damgo ko nga to, nakita ko gid siya clearly, nakasando lang siya, nakapambalay, gilantaw ko na sila ni Mama, something sa laptop. So, clear gid nga pagsampot ko sa balay, kita ko si Papa, daw feeling mo balay hindi siya damgo, tuod siya. Ay, mas metod gid man. Tapos, nabugtaw lang ko nga nagitinangis ko kasi siguro grabe gid akong epekto sang kanta sa akon. So, Ano ang kanta? Mapa. Oo, parte sa ginikanan mo. Hindi parte sa sa mapa sa Pilipinas. Hindi. What ato? Sa Kumara mapa. pa ang Scarborough. Oo, so, ang managahambol ko, it's a different level of pain pagkabata sa imong mga ginikanan. Anyway, padayon kita malangga. Thank you so much, Alagad Man. Pero ako, actually, wala ko gina dumduman ako sa to. Wala gid ya. Oo, saan ginbayaan ka? Padumdum ko si mo? Boy ka man sa turong tangis, no? Ay na. Oo, sa bagay. Sino man siya matangis? Oh, gani. Ako man sa gibay ako. Ano ko tangis? Oo, paapat ka na Perde? tuwing. Joke. Super de ako. Joke Daog ko pa si Manny. Alam mo, Manny. Daog mo pa si Jingkit, si Mami. Okay, sige, salamat sa mga nagalaton nga nag-upload gid sa aton, no? Kayans Canilio. Good evening sa inyo, patamyaw man di sa amon nga nagalantaw diri sa Lutod-Lutod. Wow, sino mga upod ma'am? Sino yung mga upod ma'am? I-comment lang, no, para matamyaw naton isa-isa.
Si Inday Budak, arada. Si Auntie Marites, no? Ate Basta po Marites. si Auntie Marites, si Auntie Bibing, si Aramanda. I-comment lang din sa comment section para matamyata. Ma'am Jopas, sambali ma'am, keep going and keep fighting and praying mga lodi ko God is always with us. Lalo na mga pinalaga naton sa piyak ng kabuhi. Ara lang na sila sa aton gaagubay. Nag-serve man ko diri sa Church of Annunciation Roman Catholic. Wow! Grabe si Ma'am Jopas, no? Daw ara na gid sa iyaya ang tawag sini, ang paggiya sa aton mahal nga Dios, no? Kay nag-serve pa gid siya sa aton nga sa simbahan dito sa si Ma'am Singapore, Hong Kong. Hindi ka ganit subong ma. Pamila mo rin naman nalilipatan. Oo, pasensya gid ya Ma'am, no? May abi kami may sakit sa panguna-una. Sakit sa panguna-una. Anyway, thank you so much gid Ma'am Jopas, no? Saliwat sa mga nagana itong makalagad nga wala pa makapadala sa ilang mga sabat sa aton nga pamangkin. Mapalachibik ka na ba? Tikadiya Sa pa. aton Tumbalik ka na. istorya Storya pamangkot of the night nga. Ano? Abi ko ikaw. Sano ikaw, ulihi nga nagtangis, o ko nag-araragay ng iyong nga luha, Kagnaman. I-comment lang inyong mga sabat sa ating comment section sa Facebook Live or i-text sa ating nga hotline number sa 0907-621-6650. Kag pwede man kamo kapanawag sa liwat para duwa ka mga lucky numbers ang inyong makuha, no? Hasta lang kita 1 to 20 mga langga. So, ari na din nga mga numbers. Number 3, number 19, number 8, number 9, number 15, number 4, number 3, 2, 4, 6, 7. May, may 13 pa. Kaya numbers ka pinilian. Mga naggaga, sigayo na blaha. Oo, ako tanadayin yung mga upod sa balay. Tapos makapit balay pagid. Sabat lang kung ano ang, saan ang last nila nga nagtangis. Tapos number na dayon. Number na dayon. Go na. Wala duruga mo. Oo, diba la? Wala sang damong keme-keme. Oo, wala nang patumpik-tumpik pa. Bong karaka-raka na. Yes, ganoon mga kalagay. I-comment lang or text sa aton nga tayo number mga langga. Kaya wala to namon ina. Kag pili ka mo dayon sang mga nabilin nga mga lucky numbers, no, or mga numero nabilin diri sa aton nga programa. Kay again, mas spin the wheel kita kasi maganda og blahaw kabaton sa premyo dito sa Kader FM iya. Alright, for now mag-play kita anay si Jmar. Dori na di Jmar pa Tapos si Jmar, number 13. Gani. number 13. Okay na ganun, Jmar. Okay na. Okay na, Jmar. Okay na, nalista na Ari naman. na. Okay na. Okay na, Jmar. 13? Okay na. Okay, sige. For now, ma-play kita anay sa atin yung first song. Ang Dindiri. Ito. Tila Luha by SB19. Stand by mga langga. Maganda kita matapos ang mga matahom nga ambahanon. Sa tuwing ika'y nakikita, di mapigil ang luha sa aking mata. Paano nga ba, paano nga ba, paano nga bang limutin ka kung sa puso ko ika'y nag-iisa? Maliba na ako'y umaasa, tama bang nadarama para sa'yo, sinta? Bakit nga ba, bakit nga ba, bakit nga ba mahal kita kung sa puso mo ay mayroon ang iba? Unti-unti lunurin ang aking nadarama. O buhos ng ulan, huwag nang tumila pa. Paano nga ba makapawi? Labis na pagdurusa. Kung lamang pag-asa, turuan mo naman ako
pangalawa na iniingat-ingatan ko. Pagsasama natin parang di na makakalayo. Ang pagitan ng damdamin natin sa isa't isa, tila ba walang makakapigil sa ating dalawa. At bigla ka sa'kin nagtapat na nais mong sabihin na merong ang iba at yan noon ko pa nilihim. Pinaniwala mo ako sa iyong mga pangako na kailanman ako sa'yo hindi mabibigo. Umaasa na ako pa rin na pipiliin mo, kahit alanganin ang lagay ko dyan sa puso mo. Basta't bigkasin mo lang na mahal mo pa ako, tatanggapin ko yan kahit na hindi to totoo. Ang pagmamahal na binigay ay nasayang lang ng sinumpaan. Pinangako nating dalawa sa harap ng may lalang. Ako ay lumuha dahil di ko kaya na limutin ka at iwan ka, dahil ikaw lang talaga. Ako'y nagmahal ng todo pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahalin at huwag mong lukuhin please yung bago mo. Gusto mo nang ipagpatuloy pa ang buhay kong ito. Kung lolokohin gagaguhin lang naman ako ng babaeng inalayan nila ana na husto. Kahit katangahan iningatan na katulad mo, kasi ayoko lang mawawala ka sa'kin dahil di ko kakayanin ang mga bagay minsan na naako na sa akin. Tinuring kong sa akin at naging isa ka sa'kin, ngunit pag-ibig mo hindi pala para sa akin. Nasayang lang itong aking damdamin na kailanman sa'yo naging tapat, at para sa'yo hindi naging sapat. Aking pagmamahal na di humihingi ng anuman na kapalit. Pagmamahal na hinangad, bakit sakit pinagkait? Kung kailan ko pa naramdaman ang lahat ng mga to, saka pa nawala ka sa tabi ko. Ako ay lumuha dahil di ko kaya na limutin ka at iwan ka, dahil ikaw lang talaga. Ako'y nagmahal ng todo pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahalin at huwag mong lukuhin please yung bago mo. Ay lumuha dahil di ko kaya na limutin ka at iwan ka, dahil ikaw lang talaga. Ako'y nagmahal ng todo pero ako'y niloko. Sana ngayon ay mahalin at huwag mong lukuhin please yung bago mo. Ang kagabihon sa mga may malamig nga relasyon kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Istoryahan Ta, programa nga maghahatag sa imo sa imo kagabihon. Apang kalipay sa imo nga tagipusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Lalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Istoryahan Ta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tub-tub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta! Ang oras sa 88.1 Kadar FM Philippine Standard Time, alas 8:49 sa gabi. Jason Derulo. Buzz it open for a gift. I put diamonds on your wrist. I can't buy your loving. It's never enough. I took that girl on a trip. 'Cause it was all you.
Happy ka ba? Gani man. Alright mga kalagad, welcome back diri sa atong programa sa Gihapon sa Istorya ta with DJ Yummy. And DJ Pretty. Kamusta na? Nakasabat na? Wala makita sang caller subong nga gabi pero damo man sa nagpadala sa ilang mga sabat, no? Salamat gid. Aha. Okay, Hong Kong ko na si Ma'am Jopas, no? Sige ma'am, tandaan ginamo naman Hong Kong with love. Sige, salamat gid. Kay Jans Canilio, ako uli nga tangis siya sang nagligad lang nga mga binulam. Hasta yanda kay wala gyapon ka payout. Ahoy. Hindi ka ma'am nag-iisa, ma'am? Karamay mo kami dito. Ay. Sige lang, ma'am. Pamuyuan ta sa ma'am, no? Alay naton, di ba? Nga kadungan siya pagpanago. May magatuhaw. May mga balik. May magabalik. Oo. Ako Malay siya pagbalik, no? Pila na to, hindi na to doble, no? Hindi na triple. Sobra-sobra na. Sige, ma'am. Imo nga number, ma'am. Wala mong ibutang. Kay manang Lani, na salamat. Mayang gabi ka alagad, duli ka alagad, Mayang ba ni John Ray de los Santos? Hi! May sabat sa alagad, May. Kaina lang nag-agay akong luha tungkol sa paghiwa sang sibuyas. Yan lang. Nag-araragay gid siya. Grabe gid. Oh, wala. Pag Grabe mo unan siya. gid sa ba. Grabe mo yung sibuyas. Oo, pero tanang sibuyas magpahibi on the spot. Tiga. On the spot Pero sibuyas. sabi ka agi sa Amerika. Yan. Wow! Sana all Tanaw. lagagisa. Yeah. Ibot siya mo ginapang gisagi. Of course. Bawang lang tanan. Hoy, manami pag ganina. Oo. Pero depende man. Oo. Pero nami, pag kompleto. Diba? Tadka. Kasi ko na lang, magic sarap na lang. Kompleto na kuno eh. Si John Ray, hi, maayong gabi sa Imol. Kag shoutout na sa mga kaupdanan ni mo kung diin ka man kung ako sa mianay. Maayong gabi, hi. Alright, alas 8:52, mga nakamakalagan, base sa message, sa kakatsa wala ka. pa. Ay, sige na, spin daw Yes, wheel na kita, we no? need to spin the wheel. Okay, pasensya gid kay na utod kita kagaina. Ay, may nagatawag pa siya, pero late na sige, siguro. go. Pa? Isa go. 1, 2, 3. Dahil lang kita, may caller kita. Hello, mayong gabi. Pahabol pa, ha? Hello? Hello, mayang gabi. Ay, ba? Hi, hello. Si Ma'am Jonah. Si Ma'am Jonah. Right? Ma'am Jonah ni, no? Hello? Hello. Tama. Si Ma'am Jonah, no? Hello? Hello, Tama, yan. mayang gabi. May gabi, Ma'am Jonah. Kamusta? Okay lang, amo mang gihapon. Okay. Ikaw, ma'am. Kung ikaw pa bang kuton, ano mo sabat? Ano imo mo sabat sa itong pamangkot? Ako, istorya pamangkot tonight. Nga, saan ang ulihin mo nga tangis? Kag ngaman. Ang akon nga ulihin nga pagtangis nga ararara gid ang akon luha sa natandaan ko sang 2012 June 7 nga nadula sang lubusan ang akon nga pananaw kay sa television man ko pero sang nadula sang lubusan ang akon pananaw hindi lang luha ang nagtururo agay kundi sipon. Oy. Saan ulang gali... wala lang gali dugay. 2007 or 2017 ako pamatian. Hello? 2012. Wala po. Saan o ganili? Layo. Seryoso? 2012? 2012, ma'am. Wala nang batian mayad. Ma'am Jo? Hello. Ano nga yearly what? 2012. Ay, layo. Tsaka ako na lang. Ay, di magidugay, no? Hi. Okay. Oo. Okay, ma'am. Thank you sa pag-share. Okay. Sige, ma'am. Kay bulaktas ng tiyempo, basi may luyag ka nga i-greet. Ginagreet ko lang dito sa balay de layo na ang mga HI, si Liam, hindi na akong kaupdanan ng mga blind. Si Sir Chris, kasi bumandra sa Dumara kay Father Irwin, siya mga kaupdanan mayong gabi sa tanan. Okay, thank you so much, Ma'am Jonah. Anong radyo ang numero 8 nga ginapamatian mo dito sa siyudad sang Rojas? Wala na sang iban, 88.1 Kader FM. Yeah! Thank you so much. Okay, kay mas pinakita. Thank you so much, Ma'am Jonah. Ano number niya? Ma'am Jonah, pakitext sa iyong mga number na. Ma'am Joy, text Pag ako ba
bala. Karga ko bala pirmi nga mahuli. Nakibot ko. Ay, nananakit ha. Sakit ha. Ma'am Jo, na bala ko nagkapamati ka, batian ko pang speaker sa imo. Ano mo number, i-text na lang Ma'am Jo, ha? Kay mas pinakita, okay? Okay, sige. Aray sakit ha. Wow, masagad na to. Masakit, grabe Gusto mo siya. lang, no? Wow, so, Diyan lang to. Ay, hindi. Naway pa mo. May pakita ko sa iba karon nga, baby. Okay, Okay, sige. sige. So, mas pinakita. Para sa Wag mong iyak ka ng taong hindi marunong magbigay halaga sa nararamdaman mo. Oo naman. You always have to put yourself first, Spin. man. Ay, wala Okay. pang number ni Ma'am John, ha? Ay, sige lang, ma-koncha ina. Kung araw di ba ni number. Yes, ma'am. Number ano? Number 10! Number 10. Siyempre, First, wala. 10. Wala. Ay, mali mo piliwan to ni Ma'am John. Oo, diba? O kapag araw, ano. Sige. Sige. Next. Next Batian niyo man, is, diba? Dun. Number? Number 20! 20. Oh, wala agad Wala siya, agad ha? yung number. Yeah, okay, tanya man sige na. pa. Sige. Kay Ma'am John, ano tani? Oo. Next, spin, number 8. Ay, Number 8, may ara. eight. Si Ma'am Ronalie. Ronalie. Malay mo, Ma'am Ronalie, diri ang swerte mo sa Kader FM. Tatlo na. Okay, next, number Okay. number 16. 16. Number 16. Oh, Wala. Okay. Wala, okay. Last number. We stop touching. We're not in touch. Next number. Number Number 9. nine. May ara Ay, si si Ma'am Ma'am Angie. Angie! May number 9 kita. Ay, At least, congratulations! diba? Si Ma'am Jonna. Ma'am Jonna, Ari sa napilian ta. Na Ma'am Jonna. Wala sa nag-text, pero tawagan ta na lang siya. Diba? Kauloy ang maka Ma'am Jonna, pero hindi ako nalilipat tabi. Sorry gid ya Ma'am Jo, no. Nagtanggal pa lang ako sa alaga. Pero alaga Sige. Jean, paki-flash na sa aton nga secret ano. Ma'am John, nalipat ako mamamangkot. Ano yung mga laki number? Ay, sige, next time na lang, ma'am. Kaya ay sorry gid siya, ma'am. Hindi ma'am, pwede pa subong ma'am. Wala ka gid siya nang in-honest nga like number nga ginapanumdum mo kagina before ka Oo. magtawag. O, na-text ko ng 20 ka. So lang alang-alang naman i-send kinalawag na ninyo. 20 kag ano tani ma'am? 20 kag. Next time na lang ko mahatag number. Pero sure pa ma'am ang 20 sulod ta. Wala pa Isulod man na na lang flash ang ni 20, Alagad Jean kita ang mo, premyo. ano. Sige, Alagad Jean, go. Same. Alright. Ara na, makita na ito mga kalagad, oh. Ara na. Okay, ara sa... Ang kay ma'am. Ronalie number 8. Number 8. Oh, grabe man siya. Thank you. Thank you. Number 9. Thank you, man. 20. Tinapay. Ma'am Jonah, 20. Tinapay. Oy, wala naging pili, mga langga. Number 6, 500 pesos nga cash. Number 11, 500 pesos nga cash. Number 2, pila ini, 150 pesos nga load. Number 3, 20 pesos nga load. Number 4, 50 pesos nga load. Number 7, grocery. Wow. Number 13, 50 pesos nga load. Number 19, 30 pesos nga load. Number 16, 20 pesos nga load. Wala gid siya may nagdaog. Gani man. Kay gagmay lang abi, kay nag-burn out. Wala niya biging puno. Dapat puno yung 1 to 20. Sa liwat to, kanugon. Mga cash prizes pa naman. Next time, dapat mapuno natin mga kalagad pwede gid maka-join na inyong mga upod dira. Basta ma-comment lang sila or ma-text lang sa aton. Yes. Bisan same number pa ina. Basta ano lang. Honest lang kita nga inyo gid man upod ina. Basta ika muna tanan nag-join na. Pero salamat gid sa tanan-tanan ng upod sa aton. Sa aton programa sa mga gabi diri sa Istorya Anta. Kaya Tita Mari Luma yung gabi dira sa imo. Kag get well soon. Kabay pa nga nakaktikang-tikang. Kay Lola Leads man. Nga sagyad. Sangyad. Ang tikang-tikang. Salamat gid sa inyo pagpamati kay Madam Yani Gail dara mayong gabi.
Sa akon nga mga pinaga nga pumuluyo dira no sa Banwasang Panitan, mayong gabi sa inyo. Panamyaw gikan sa inyo nga kaalagad. Sa Kapitan Dasang Norte nga buutan kay Good Hugod bilang. Hi, Mayong gabi babakan. na sa imo no. Kilala ko na siya. Oo. Close ka mo sina, di ba? Hindi ka lang magpang ano ha, magpang tawag sini, magpang haboy sang mga baligya. Tawag sila gani. Oo, yung pang- gani. Yung pang, yung tapik mo to, pang wasag mo to ang mga baligya. Pang-wasag ang Kaya baligya. basi matulpo ikaw papaka. Hindi lang subong na. No? Okay. Anyway, thank you so much sa mga kaalagi dato nga nagupod sa sining edisyon sa Story Hanta program. Sa pangalan na sa aton station broadcast team, sa aton nga overall chairman is Eminence Joseph Cardinal Advincula. Sa aton nga managing social action director Reverend Father Mark Redflor, aton program manager Father Francisco Casada Jr. Sa pangalan sa aton station manager Reverend Father John Dave Ebalia, sa aton nga mga technical directors Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego kag aton partner technical alagad Maria Jean Lorin Balgos. Nangikaupod nyo sa pag-alagad sa Ginoo pinagi sa pagserbisyo sa tao, ini si alagad DJ Yummy. Kagani naman si alaga DJ Pretty. Kaya may alaga dabi. Nga nagasiling importante kung gamay ka apunda ko. Basta sa masakit ikaw gid lamang mapahilayo. Basta yung pagtuo. Hantop gid sa makaako. Mayang gabi kag. God bless Pilipinas! Bye-bye! Good night, Ciao, everyone! ciao. Good night. We love you all. See you next time! Sa mga malinong ang kagabihon, sa mga may malamig nga relasyon, kag sa mga luyag nga magyuhom samtang nagapanyapon. Tutok na sa Estoryahanta, programa nga maghatag sa mo sa imo kagabihon. Apang talipay sa imo nga tagi-pusoon. Langga magluha sa patawa kag kasadya sa kada tupiko. Lalagkuan pa nga mga papremyo ang nagahulat sa imo. Estoryahanta, kaupod ang DJ nga manamit pa sa tinapay kag kape, DJ Yummy, kag DJ nga maanyag kasubong sang inyo nga mga gabi, DJ Pretty. Kada Martes kag Huwebes ang gabi, alas 7, tubtub alas 9, live sa Kasap Facebook page kag 88.1 ni Kader FM. Ta, dali na, istoryahan ta!